Kheroni ahavar along kedo Green English LP School langkanglum ajok lo kecharli amumar atum kesung. Lasi prapjin pen arpu kedo saikam atum nanghumri pen kemesen avarsai nangklem pitha pusi thanbang atum pen kachiningri. Nijang Karbi Anglong arlo lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Kheroni Green English LP School ajir keding klui penta jerso arvi kejang anta lang inglum et titi. Aphrang phrang pen Kheroni weekly market apharman kehut a drain school anung anat pensi lang kili. Bonta market anat hem kekim ahut drain kache-orthip ajok lang kedam adim ave-etsi lang bi mandetlo. Hithi along methang methang wall chesemar etsi rat sung nanglo. Nonke osomar atum barpi barso kedam ahem anta inglum thaisi school adung arai anta kamenthu kanemreng do un-edet anlo. Lasi SSA atum pusitame kahumri dam pen kemesen avarsai kipiponji aphan Green English School thanbang atum pen chiningri pon. Parnisi arve kejang pen ajoine ladak nithom lo pini an sitame la Kheroni Green LP School along, under Rongkhang Block, lasi nelitum ladak lang nanglumchok athema ladak nelitum tebok het adim drain do, laso drain abang chitei thiplo, lasi council atum aphan, akethe kiding atum aphan kachiningri lapu helo, labangso drain jongsi selam asonte ladak lang nanglumledetji apotlo, mate ladak earth filling aphan pine ison bak nangrap asonte pusi council asor aphan ta chiningri. Oh, lang kethek ke mane dak itum a drain do mati di, a drain abang working kalidet amatsi mane lang dam un-edetlo. Pini a drain jongsi working pu asonte, a drain mesen asonte alang mane kaike langroi nangsi plat et ma. Pining abang lason kalidetlo. Amat lang abang non daksi mane ingten et asonsi theklonglo, non nini nithom lo mane. So class along mane kedam aphan ta so problem det. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.